بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана дуккха а нехан ойланаш хила тарло, хаттар а хила тарло. Пайхамар хестор, Делан салам хилла цунна, мовлид дешар, бусалба наха дуккха а ма до иза. Делахь, и дуьххьара юкъадаьккхинарг, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла де, и даздинарг, цуьнан сий динарг, цунна лерам бинарг мила ву техьа аьлла, хаттар дичи, цхьаболчу Ӏеламнаха дукха чӀогӀа хаза жоп делла оцу хаттарна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла де, уггаре хьалха цунна тӀе тидам бахийтина, и даздина Ӏибадатца и сийлахь динарг оцу денан да волу Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оршот дийнахь, РабиӀул-Аввал беттан 12-чу Ӏуьйранна дуьнен чу ваьлла иза. Оршот дийнахь марха кхобуш хиллера цо. Асхьабаша хаьттира цуьнга: «Я Расулаллах, Делан Элча, оршот дийнахь марха ма кхобу ахь?» аьлла. Шега хаттар дина жоп делира цо: «ذلك يوم ولدت فيه». И де ду хьуна. Шена чохь со дуьнен чу ваьлла долу де ду хьуна иза. И де ду хьуна иза. Оцу дийнахь чохь шега Дала Къуръан доссийна, Дала шега пайхамаралла доссийна долуш долу де ду хьуна иза аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадатца, марха кхабарца и де даздина цо. Цо гойту вайна, цуьнан умматах долчу оцу денна вай лерам беш хилар. Муьлхха долчу Ӏибадатца, марха кхабарца, Къуръан дешарца, сагӀа даккхарца, и хестош, мовлид доьшуш, бусалба нах чу а кхайкхийна сагӀа даккхарца, мичча бахьаница а. Цундела ала лаьа вайна кегийчу нахе, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла де, и даздар Далла гергахь, и сийлахь боху бу шуна, бусалба дино ца магош, керла юкъадаьлла хӀума дац шуна иза.